dot mi no lepa ulenaw na the Hakha post ni lunglawm te in nan kut kan in tlai na nan dam chiaw na mo ni hin February ni hleisari thawng kulali Thawngchimnak sham kan thok changlai CNF hruaitu thimnak le hmailei riantuan ding fehternak an ngei avoi riatnak CNF party tonpumnak chu February ni hlei ni in ni hlei ruk tiang chinlung khwa a an tuah e ramchung le ramleng in minung zanhi le somnga an kai khau tia thei asi chu tonpumnak a chun chinram le chinmi phunsar siamnak cha a policy fehternak CNF ni ai meithat mi program pasari fehternak le CNF hruaitu na thimnak an ngei CNF hruaitu thar an thimi na chu chairman a pu jingchung vice chairman 1 a pu thangningke vice chairman 2 a Dr Karh vice chairman 3 a pu thangjin general secretary a salai thla hei general secretary 1 a salai ramkulchung general secretary 2 a salai thetni general secretary 3 a pu ral hin na hi an si Thawngni kullathum Chinland Constitution ning insarmi Chinland Council Parliament of Chinland Government of Chinland le Supreme Court of Chinland chu CNF ni adir kam lai tia chu tonpumnak a chun an fehter phone Chin ti mi min a ifun tom in chin mi phun le chin ram sarsiam nak rian CNF ni thazang apek lai I Ralkap uknak adi dongnak ha tlangchung mi siam tlai na le pawdo thlannak a atal mi adangdang bu na he rian kan tuan lai tia becha nak an ngei Ralkap tlaknak upadi chuah nu in Hakha a passport atua mi an karh SAC Ralkap ni February ni sha a rammi Ralkap tlaknak upadi athar chuah nu in Hakha khwa a ramdangkalnak passport atua mi an karh tia khwami ni an chim khwami pakhat ni passport zung an rakhar I an onthan nu khan chun passport atua mi an tlom tukchang asana in Ralkap tlaknak upadi an than nu in passport atua mi hi nitin in zakhat in zahni karlak an sithan tia achim tukumta chanti zun thlathok in SAC Ralkap ni Ralkap thar training to atim I voikhat a minung thonga in training apek lai tia thai asi Pumpek adu mi mino pawl CDF-Hakha le HCC ni lunglawm te in achawhlan SAC ni February ni sha a rammi Ralkap tlaknak upadi anuntar bantuk in ramle mi phuncha a Pumpek ding in alung athlek khau changmi mino pawl chu CDF-Hakha Brigade 4 le Hakha Circle Council ni lunglawm te in kan indon na tia HCC ni Thawng athan himnak muding in lam akol mi na cha a cholchang ning kalumnak le thudirnak ti bantuk pol zong tlamtling te in toldrel asilai tia Hakha Circle Council ni alangtar Hakha Circle Council ni riantuan nak he pe tlai hin alam kip in bom aher lai cha a Pumpek chungkhar bulaphu in dirkam ding zong in kanin som na tia mizapi somnak atwa phone pe tlai ning changkong he pe tlai in Hakha Circle Council Facebook page a fehternak kan tuah te lai tia an than Non-CDM meithat zung riantuan pawl Ralkap a hmasa an silai SAC tang zung riantuan Non-CDM pawl Ralkap tlading in au an sitik a meithat pawl chu hmasa bik a au an silai tia thei asi meithat riantuan pawl chu papek in au chol an silai tia kan thei atu chazin an kan khomtar chang ramthan pengkop pengle sang khote tiang in an italdi min chazin an khom chang tia myamma meithat zung hun pi thong shamni khatit media a achim Nolngai nak chuttu SAC ni February ni thainga a sangkhote.in Ralkap tlading mi khom tu phu asar changna I chu phu ni chun aralai mi ni tlompal a Ralkap tlading min chajin athan lai amin aital mi na ni April thadi a SAC Ralkap khom tu phu na he pe tlai nak to aslai tia thai asi Ralkap tla khau Non-CDM chajin chu ni thum chunga lak ding in SAC ni nol achwa Ralkap tla khau ding rikhya chunga atal mim nyamaram pumpi Non-CDM pol min chizin chu ni thum chunga lak ding in SAC ni lakshak nol pengnak cha achwa tia khiti media ni atial aralai mi kum thum chunga achang in Ralkap atla ding Non-CDM pol min chizin zong declare in an khomtar na tia thai ase Rangkun ram chanchung Non-CDM pol min chizin chu February na lei kwa jinglei simalam pakwa a pek ding asi February na kole ne kha jinglei simalam pasha a chajin tlamtling in upding asi tia an langtar chun aralai mi thongni kulanga thongni kul rukle thongni kul sari a Ralkap atla ding mi Non-CDM pol chajin zong declare in khomdinga SAC ni lakshak in nol pek na tia thai asi